Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna okjabaga loinana ikok nona khurimjari. Ngasi su mahausagumna mayamgi damakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna tha leibakta yum saba chatpa. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Hausik mayamgi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Thanil masil manau mangagi manongda mana iton bani aduga thanil piklingaidagi yamna ngausinaba lamhenba ngangna saknaba ngamdaba nupa amasu oirami aduga thanil na pakhang mapung pharaba matam mapana leina layong amana layengba ngamdaduna yamna kanna naduna lekhidraba matungdagidi thanilgi mamasu wakhal amuktai amukna wakhal choirabi angaubi amagumna heksu tawrami aduga thanilgi mayamba marisu magi nupi angang thinaduna tongan yum saduna loina leina khirami aduna thanil ngausinaba lamhen batoktuna mama bu koisen senajaduna mama ga moi ani khakta mapana thambiramba mallaba yumjau sumcharaba ukhong nong yuraba i segairaba phaklang adugi makhada aphangba thabak suduna yamna wana leirami aduga mayamba mari adudi piklingai nupi thinajingaida phana nungsinaram labasu haujikdi nupina haibawanda thazaba nupini insinbada induna mayamba marido nungsinadaba haibado oirami karigumba kandadi mataima marido sumangda masamga phoidatnadana phunabada legaigi kumhai kaidusu oiribani adubu nongmadi thaninna mayamba ahalgi manakta changduna itaima tasu thabo halaktribo mataima ahanna halaktrine thanil nangbo kari hage haribano nang tasauda kayang walige tasau yumda halakadaba noi tasau gi thabakpu tambanga banate nganna mu halakani thengna mu halakani ado nangbu nang tasau da kari hage haribano aingonda haibadi yadabro natraga nangi sibu nang tasau da nangi thabak sufam amata thibiyu kaina hage haribro adugi oiradi nang tasau thabak yamna chilli nangi arembada matam khaidoglaga nangi thabak thibaga yaroi nataimadi hainingadi dongdong niko aduga nangsu angang natrabani nasana usu taptaba makai phariba aduna ne nangi thabakti nangna ngamnaba thijau aikhoida amu yela anuko se itaimane imung mangol se wai amukta sikese nang lekhigadra chaladoira thanil nason pikna soli sida boina aigi imase moida sinaramlaga langphoida ina kamaina thabak suba chatkadoribana aduga yumda leiragana thabak suningai namningai amata leitriba imana hanagumna karisu tawduna leiba oiramlabade aina yum thadoktuna koi chalaga sen tanba yabane ai tayaida imasi amukta matam khar leminaramgerana hairaga yengake mataima ahanna mi kaya do isitribanone karimata hairam laklamdana mau yaima hingsabi hoida amuk changkhrene chakninga changjauda aina mawam ta lawde aduga mau yaima bu kayam phabi nupino adu mana su tanthokpirakani tu aina haidra tanthokpirakani na sidi mayamba yaima yurai suba nupina ngamba sinani ne thanin tanthorakli sidia kalaktum peli aidine haujikan se iwage isaga natana kanamata hek nungsiba poktre duni aduga iwasu aina haiba indraba aigi apam hek pidraba suknung hek nungsidre asumna thanilna mayamba singi manakta changduna mamabu matam khara leminaramnaba hairubada mayamba matai masingduna yabirakpagi mahutta thina chaingangduna tanthoraklami aduna thanil phana sauning labasu masil manau khatnaba pamdaba mamana nungai khiroidaba adugi khallaga thanil mamagi manakta amhalami thanina mamagi manakta halakpa matamda mamadu koki anaba am hauduna leirami mamagi matau adubu ubada thanil mamitagi mapita khiba khanghaudana kablaklami aduga chensenduna mamabu konduna kabli kaidawre isana na pungning adok yamna nuksina kabli badia nati nangsu napabu ningsingbro se kapkanu se napado tha leibakta yum saba chatkibani yumdo saba loibaga napado aikhoi inakta soidana amu halakhini ne luribadi tha se karamba kanda mapung pharakadawribano
ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯡꯂꯗꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯩꯔꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯐꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯆꯥꯖꯁꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯦ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯐꯨꯝꯅꯐꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯨꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯥꯏꯔꯧꯗꯣ ꯅꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마기 다닐 이마수 시크라게 아누가네 나빠하기 만학다 라이람랜다 레유라게 아누부 난기 칼라가 목수 시바감데 나야amba 싱시디 마기 마투마사 레이두나 마기 하이바 마팜 아마 강나 레이크 아누부 낭나 감도 하우바 nama aina sikraga thani na mama do themna ba mohonai ima bu babadi thale bakta yum saba jakhi yum saba loiraga yum dai khoi gi marakta amu halakhini haibadaine aduga ima na hairibu wasing dubu karino ima hoine na badi thale bakta yum saba jakhi ko ado na bado yum saba loirasu yumda halakningaroida karigino imadude nayamba natai masingi mabuk phatnadaba ahenba pamba amana tawbada amana yengsinba kalakpa adoga ngahak leitana khatnaba isau langnaba se ubadane napado yumdaga ne changninglaroida tha lebakta adum leirage haira ani adhoima iyamba idai mohoina phatrabasu imaga naja atomba thanil aigadi babada logo lakpa yaroidro yai thanil ima zak lame ima zak kita sage aduga ne nang nayamba na tai masinga khatnaga nuko moina phana izada ngang seirabasu ne manarunu lao ima zak lame zararasi thanil mapi taithok tuna mama bu zak sangda pusinduna safuda sa khara yawbadu thiduna mama da bizarami aduga thanil mama bu senaduna amuk leirami asumna namit chayol khara amu hawkre thanil mama bu mathanda thamlamba yadabanina thanil thabak subusu chatpa phajana ngamlamde adubu jadabadi yadabanina thanil kari tawgadabano khanbada awaba ma haibadu su oirami aibu matam khara ima puraga lakhoida dum chalasirane sumaina sum ima senaraga yumda leibadi yaroi iyamba singnasu ima ibanida hanna yengbirakabasu nate ainasu amuk hanna moida imagidamak nonjaragasu hairaroi aduga maru oina imagi anaba sisu ahaiba amaibira ama tanaraga yekhandabasu yaroi matha sagadorida cheng phangi leita henjang phangi leita maningi laphu singadusu aina lenduna chabada mutkre ai kidawne hojik imana wakal tani yumda mathanta lehobu yaba oirabadi aina thongal wang malana thoktuna thabak suduna angamba sen tanbu yabane sidi yaroibo ima isa chara hendana siba tare tanjadu da khanghaudana mapanda isau langbagi makhol amu taraklami maduda thanil phuk hawgatuna mama du phamungda leibra haina sensinduna yengi mama na phamungda leiramdaba ubada thanil mapanda senthokduna yenglubada mama du matei mayai mana chingboy inboy tawduna leirami madu ubada thanina sensinduna mama bu singthui he thanil nang nama se senaraga leiba kaidawi ha senaba ngamdragana imungda thonglosilaga thamba yadraba ha iteima imana itei mayai mada kari kedawramage itei mayai mana ima da du kana ilibaduba he nama se huran binine
Namana igi imung da sanglaglaga yang kok da khapken thamba sengdo yom laga puge tawram libani ne. Itaima wa do phaja phajana ngangbiyo. Ima da huran bi haibadudi haibirakano. Ima nang itaima yai mahoidagi cheng lorubro. Ha ima. Mama aina isagi yumda changduna cheng chara ama lobase yamna kairabo Thanil. Ai moida haidabasu nate. Ai hairagadi lobani ne. Hairasu aina yaroina hairidudi. Aduga karigi seng puge tawribanoba. Nate imana thabak suningdaduna ngauksinnaraga leibagi mahutta thabak suba yadro. Karigi mingondagi niraga chanin leino. Thanil nang suni. Ngawba yaba ngauksinnararamlaga hausina wakhal daba afaba saraga. Thabak mana amata hek sudakai ima senaribani. Ima thadokpa yadena. Imungsida suru naisilaga leiribadubu namaidu igaidro. Nate nathibongdubu mina piraglaga chanina dum leiribra haiwani. Mado itaima gina thaunate. Aina noidagi chengchara amata niraga chade. Ni suniroi. Aduna wado ngangningi matagum pangangang kano. Ima imungda changsi. Chengchara amata nidrasune. Namana huralaga pugi taramlibadudi. Hanasu dum huralamgani. Aikhoi udringaida. Natradi namana sana kadaidagi kanana sengpiraklaga charaga hingdoinoba. Is kai mityeng nege kibuki ne. O tayai. Nanau ni pase amukta wara ulawo. Karigi imungda leisilibano. Lawo mabanda tholo. Tu Thanina ingonda yengliba mityengse ai kiye. Ai hatkidoba yamale. Tabro tayai. Tholaktine. Tayai. Nang ai ne imungda changladine. Nang na tai kya saroi ko. Aduga namana sasu imungda sangkhiba yaroi. Hausikne walusinagadabani. Mayamba yaimado lisai ama pairaga imungdagi thoglei aduga atai mayamba matai masingsu loina tholaktuna Thanil ga mamagada kalakpena yengtuna leinai. Thanil di magi mihundu karaktuna mai hauna saukhre adubu mamana Thanil gi mihul khangbana mayamba matai maga khanadanaba imungda Thanil bu changnanaba singsilli. Aduga matai ma atai dusu khudong saba lauduna moida karimata yelaktanaba hairaktanaba Thanil ga mamagada isau langduna moigi seng mang sumangdana mangkhre imana huranba oiramgani kaina hainare. Mau singduna mamagi maramda ngangliba wasingdu taraga mayamba maridu mathwaidi yamna nungaitaba phawrami adubu mai matu kibana wa machet ama phawba hainaramde. Adubu Thanil di mapi mara chena yamna pendaba sum helaktuna mayamba mari aduda yamna sauduna chairami. Napi nangamba. Natu gi phanek marumda natuna hairikai jagoi saba mithibongsa. Noibu nuparo. Noibu aiga hekpok midaba iambro. Aduk yamna pangdana adhamura oina hingdoi sarukpudi hu thalaga sijakhone. Hey, adugane nupidi chamarak thiba yabani ne. Imadi amakhaktani ni mithibongsa. Matai ma atombina. Ha ayo. Nupi bu chamarak thiba yaradi nang haujik phawba nupi amakhak phawba phangdadana leiridu karigino. Aduga imadi aigisu leijai noigi namado pamjadi. Nayambagi imasu haujikti aigi imado oire. Sono zubi namadudi nangi nathandagi oijo. Ha. Mayamba atombana. Yarida nupi nangso pangang ngangi. Thanil nangsu wangangbudane. Khara yinglaga ngangko. Yare changkhro jalo. Karino nanaw ni pasi phugi di haidadana aingonda pangang ngangi bo. Nangi se Thanil se kiriro. Yamna kiradi ne. Nang ipamda puraga ipamda dum thamani. Kibide he kibaidi manaba tanbe wani adu lause ibani angang puraga kadaidano mo koirusilo la apang mathabak leitaba mi singane onsinaraga kari kana doino la Hoida moiga onsinaraga kari bukana doino ado tabro horel kaithel-dagi aigi phiron phasaba khara leibiyo ko aduga handaki ningol chakauba nangnaba sanagi liklei khitanga sabiyoba. Mayamba atomba aduna Leisu leini sasu sani leiriba yum inkhol si loini yon thoglaga aduga nangsu napamda angang singse puraga dum hankro ware nupi hanaba hotnabada ima ipa isilinawga loini yekna boina ure. Ha kari haino haujikido kari habano tabro kari haino haba loiramdagi wado. Mayamba atombaga matai ma atombigada imungda changkhre adubu atai mayamba matai masing adudi Thanil gi wangang aduda sauduna Thanil ga mamagada khanaba sum hauduna leirami.
ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯗꯧꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯆꯩꯕ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯗꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯌꯥꯏꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ, 이마가 타닐가도 이몽다 짱크라디 이바니수 또 어시메. ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤꯅꯤꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯔꯥꯗꯣ ꯇꯞ ꯇꯥꯏ ꯋꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯝꯗꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯈꯩ ꯇꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ, ꯅꯃꯥ ꯆꯦꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯒꯅꯣ꯫ ꯑꯦ ꯍꯥꯡꯗꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯎꯈꯥꯏꯒꯦꯍꯦ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯌꯥꯏꯃꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯀꯥꯎꯒꯦꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯈꯪꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ! ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ! ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ! ꯃꯁꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ 이때ꯏꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯨꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯆꯩꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯌꯥꯏꯃꯗ ꯙꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯆꯩꯗꯨꯅ ꯙꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯇꯩꯗꯨ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯃꯇꯩꯃꯒꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯩꯐꯝꯒꯤ ꯆꯩꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯌꯥꯏꯃꯅ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯅꯤ, ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤꯕ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯩꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯪꯕ ꯁꯟꯗꯧꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯨꯅꯒꯦꯕ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯏꯌꯦꯕ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯑꯩ ꯄꯣꯕꯤꯌꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯔꯤꯒ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯅꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯛꯎꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯦ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯟ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯒ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ, ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ꯫ 이마ꯒꯁꯨ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯌꯣ 이마 하이ꯅꯁꯨ 이찔 ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯋꯥꯖꯔꯛꯂꯕꯤ 이마ꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ, ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯇꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯗꯤ ꯐꯕ꯫ ꯀꯔꯤ ꯆꯩꯔꯣꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯣ? ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯅꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯛꯆꯤꯜꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯣ 이마, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏꯀꯣ, ꯂꯥꯎ 이මුꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯥꯏꯍꯦ, ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯈꯨꯐꯨꯁꯤꯃꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯨꯊꯔꯗꯤꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯍꯦ, ꯑꯁ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦꯗ꯫ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯂꯥꯎꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ꯫ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯃꯇꯩꯃꯒꯗꯨ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯐꯨꯈꯩ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯇꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯁꯨ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯎꯈꯣꯡ ꯋꯥꯈꯣꯡꯗ ꯌꯥꯔꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯅ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯩꯃ ꯃꯔꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩꯃ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯁꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ "ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯣ! ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ! ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯕꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ! ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ! ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤꯌꯦ!" ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ "ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯕꯤꯈꯣ! ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯖꯔꯝꯒꯦ." "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ." ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯕ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯔꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯤꯈꯤꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯦ." "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ?" ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯕ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯄꯥꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯦꯔꯥ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯁꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯅꯦ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯌꯥꯎꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫
aduga nupasu thokhraba adubune aigi isa atombase masil thiba oida padaba tauba ngangba mabukjel pikpa fattabi na pidine yadabani ko mi matai ma phauba phutallibani mi ima yang waraba sima sida wakhal tanang to phamuse isal haigadra somgi mingdubu Thazaman bidu mamagi wasing adu ingangkangna ai gi ming Thazaman bi haiba as imau nu bigi ming sidi on thong na sa phajakhre da ko tha leibakta Thazaman bi phajai chanai isa nu pa gi ming su Thanil yai Thanil Thazaman bi Phazakre Mamagi matau aduda Thazaman bidu kigadra ikaigadra haiba khangdana maya kaduna tumina leptuna leirami Thazaman bigi matau aduda Thanilna mamabu themduna jingkhong adugi ukhong amada phamduna potha halami aduga Thanilsu magi wari mamagi anabagi wari pungbada Thazaman bida liduna ta halami Thanilgi wari sing adu tarba matungda Thazaman bisu Thanilga mamagadu nusiba phauраklami aduga tanja aduda Thazaman bibu yonthokliba manegi nupa aduga leiriba phattaba nupa sing aduga makhutta maihum amam paiduna jingkhong tamna Thazaman bigi khonguliduna tanaraklami madu ubada Thazaman bina kiraduna Thanilga mamagada mafam asidagi chenkhinaba hairami adubu Thanilgi mama adudi magi anaba aduna maram oiraga Thazaman bi phabala iba manega nipa singadu kanna lauduna oina kausilami law natik thoglaga aigi imau nupi bu pharu law hai imagi Thanil imau nupi kallu imau nupi bu phabala iba phattaba manega nupa singa siga se makhong makut thude tuna warau imau nupi ya sida law imagi nakta law kadai thang suri do Thanin da pikho Thanil se suri se payu aduga ne asigumba phattaba mi singse thillaga ne hatke su hathro ai khoi di thale bakta napa ni yum saba loiramani aduna ne imau nupi puraga thale bakta ka khrasi chatlu ne moise thangsina thillu ne haujikti ne ima ne isana tawba thabakta ne sukham laroidabani ne karino ibong imagi matausiga ai khoi na haujik tawga doise aduga ne ibong ai phattaba moigi makutta ta doi oiradi thangdo aigonda pibiyo isai tanda thillaga sijakhige Thazaman be nang aigi imase senaduna amta lebiyo aduga mafam asidagi sukleng-lengdana layuko Thazaman bigi manega nupa singaduna sinsilaktuna Thazaman bibu phanaba tawrami maduda Thanilna Thazaman bigi mamangda leptuna nupa singdu laktuna ilami maduda mani aduna He igai khangdabi hai mai thabi nupa si kanano ha nasindu khumune he nangbo masi is nupi engda phabu laktana ga ilain he masigi nupa se aduga noi kidawrige nupa ama khangna Thazaman bigi mangda thatuna leiraga noina mari manga subabu tumin leidubo Thanilgi mamana he hingsabi oina pokadaba ibema aigi sa nupa se ama khak oirabasu nupa tara ga lamba tauba ngamba isani ne aduga nangi nupa mari manga suyena kaidawdoino masane na pai ba maihum sinabu hena chawi ne nupa amana ish inegi wafam dudi kitang phaja phate aduga ne mi phuba haibase hakchang phaba chawba khaktana phuni ngamni haiba leitabani mi phuba haibasidi masa parabasu aigumba maringjen khaba loksing leiba mina phugadabani ne nachanu pachagyam jaba pangba manbasina aikhoi bu phuba ngamgadaba natene o aigi isa se loksing su lei maringjel su khai mihul su phate aduga mapangal su yamna kalline ibungo yong manba sa maniena aina noi pura ise ahal asiga awai akhum tawna na ba pura pro Thazaman bise pharaga puja khrona pura panatro aduga ne handaka Thazaman bise noina phaba ngamjadrabadi sen hantorau sana sabibodo hantorau kaina hairakpa yaroi ko imagi Thanil chingdadi thase
ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯅ ꯊꯥꯕꯜꯁꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯦ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯌꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯁꯦ ꯅꯛꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯄꯥ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯎꯍꯦ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯝ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅꯅꯦ ꯊꯥ ꯃꯥꯡꯒꯩ ꯐꯣꯏꯗꯠꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯧꯖꯍꯧꯔꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯩꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯆꯩꯔꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ ꯊꯣꯝꯗꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯗꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯩꯔꯨꯡ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯁꯜꯂꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯉꯛꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯌꯧꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥ ꯊꯤꯕ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯪꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯆꯣꯔꯣꯜ ꯐꯥꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯅꯪꯒꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎꯀꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯨꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯥꯗꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯤꯕꯤꯅꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯅꯦ ꯂꯤꯗꯗꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯂꯤꯔꯨꯅꯤ ꯂꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯤꯕꯗꯨ ꯐꯪꯗꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯁꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ
haidok tuna samlakpaduda ching adubu koliba laigi machi panba chauraba lin amagi mamaida thanilgi mamana udaduna kana netlami maduda laigi lin aduna khangboi lakboi thanilgi mamada paisinduna kana chiklami lin aduna hek chikpaga thanilgi mama ado kudak aduda thawai tharami madu ubada thazamanbina thanilgi mama adubu konduna thanilbu kauduna kana kaplami laigi lin adusu soikramale khanglaktuna yamna nungaitana phanduna yenglaga leirami tanja adu thanil makutta haira khara pairaga thazamanbiga mamaga tamna kanna chinsilaklami oiramliba phibam maduda thanilna mamadu konduna kana chingdu manin khai kaplami thazamanbi kaptuna linduda kudombi thillaga thanilda wari lirami wari da taraga thanil yam sauna lin adubu hatlage matagum ahauba upambi ama thudektuna makuda china pairaga lin tamna changsilei maduda lin aduna amukta asawudu phathabikho ngasi gi thodok asi khantha hodaba mikupta soidana thokhiba thodokni ai su mafam asida ai gi mapu mabu ningjaduna leiringai somgi imana ai gi imai asida khangnen nelakpaduda ai su khangboi lakpoi sauraga somgi imada chikhibane adubu konadi ai su wakhal taraktuna somgi imagi damak ai thawai yam nungaitana leiramlibani aina karigumba icham chambalin ama oiramlabadi ai ngasaina chelambashu yai aduna ibungo nangi asawadu mikup amatang phathabikho linduna mirol phajana ngangduna hairakpa wasing adubu taraga thanilga thazamanbiga ingangaktuna lin aduda munna yenglaga leirami ai khange noi ani aigi matawsida soidana ngaklamgani haiba hoi ngakphamsu thoi ai chaurba ching asibu senariba ching asi lai adugi achanba manaini aina mapu magi yathang induna ching asibu senajaraklibashi chahi lising ama mapung pharam lagani aduga ngasi thokliba thodok asimadi aigi ahanbani masi aina khantha hodaba mikup amada thokhiba thokhaningdaba thodok amani masigidamak ai thawai yamna nungaijade adubu mapoksimagi nungaiba phangjakhidrabi maraiba thijarabi aigi imasidi machaigi inakta amuk hana halaklaraigo ima nachaiba ngakpiyugo nachana imagi aram khorangbu kukhanba ngamkhidri ima nachaba ngakpiyugo ima thanin mamabu kauduna kappa mamabu ningzaba mataw adubu ubada laigi lindo amuka henna ningamdaba nungaitaba phawrami aduna laigi lin aduna thanilda sumna hairi ibungogi imase aina thawai haptuna amuk khana hingat hanbadi ngamdre adubu ai wa amadi haige masi nangna ngamlabadi nangi imase amuk khana uba phangjaba tanatana nangi apamba pumbasu phanglagadabani adudi takpiyune aina aigi imagidamak thawai tharabasu thaba gamgani adudi munna taw aigi mapu oiriba leibak asigi chingpat turel kayabu semliba koliba mapu magi minglen sonduna chahi ama mafam asida leiduna khoiramjau madu nangna ngamlaba nangi imasu amuk khana hingna uba phangani aduga nangi aningba apamba suloina phangjagani tawbatabu nangna mapu mabu ninglingaida ayat apan kayadi lakani madu singdu nangna ngamduna chahi ama chupna mapu magi minglen sonduna khoirumgadabani ko laigilin adugi wafam singada thanina yarami adubulin adunasu mataw karamna mapu magi minglen sonduna khoiramjagani haiba pumbada loina taklamnaga lin adu chatkirami asumna lin aduna hairambagi matong ina thaninna mamagi thawai amuk khana kanba ngamnaba mafam adugi ukhong amada khongai chanduna phamduna mapu magi minglen sonduna khoiramba horami aduga thazaman bisu thanilgi mamagi thawai yaudraba hakchang adubu senaduna thanilgi manakta tuminna phamduna leirami
Asumna tha khara haukhre. Tha khara sida Thanilgi ningba kainaba akanba nong nungsit kaya ama laklami. Thanilgi masada mahu kanba tin kang kaya na susiklami. Sidagi hendoktana sa kaya amasu Thanil tamna ngangduna laklami. Adugu thazaman bina Thanil bu ngak senba. Laigilin adunasu hek ngak senbiba lakpaduna Thanil akiba leitana mamagi damak machi kitang phawa lengdana mapu magi minglen sonduna leirami. Adugu sahi pharakpadadi Laigilin adusu lakhidabaga thazaman bisu chaba thakpa phanglaktabagana nongmadi thazaman bi yamna wana Thanilda ngatharaga thawai thakhirami. Aduga Thanilgi mamabuna saru polang tamak ngaihorami. Adugu Thanilna chahi ama mapung pharakpadadi ching adugi lai aduna peladuna Thanilgi manakta laklami. Aduga Thanilbu mamit pangthokduna yengnabasu hairami. Thanilna mamit pangthorakpada lai aduna mamangda leirambadu ubada Thanil yamna haraurami. Aduga mamagi saru polang aduga thazaman bigi pathapum tharaba matauduga ubadadi Thanil yamna kaplami. Maduda lai aduna Thaninda lakna boy kari boy wa khara hairami. Isagi khangbu kanba mamabu nungsijaba aibu thamoi sengna ningjabasi ubada aigi thamoi asi yamna pele ai yamna haraure. Adubu nangna aibu chahi ama ningduna kauribasidi nangi imagi thawai amuk hana hinghanbadu natra. Adubu haujikti nangi loinabira nachalnupira maasu sira malene. Aduna haujik nangbu nangi imagi thawai pambra natraga nupi masasigi thawai pambra. Aina haijau hairabadi nangi imadi chahi kaya hingba yaba hingduna uba yaba kaya uduna laklabane. Adubu nupi masa asidi chahi nauri angangne. Magi thaudang kaya leiri. Aduna nupi masa si oina hingbana pamdra. Yamna munna khallu. Aduga nangi apambado aingonda nijau. Wa ani shuba yade amakhak hayu. Nangi apambado aina mikuk asida thunghangani hai. Masi lai amagi lengdraba wasakniko. Thanil kapna mikuk khara yam munna khallaba matongda asumna makhutlon aduna khoiramduna hairi. Ai atai karisu pamjade. Aina chahi chama hena naha oina hinglingai matam asida aigi imana naba pharaga amuk hingduna thazaman bina aigi imagi mamong nupi oina aigi ima amade ipagi manakta lengdana harauna leiminabadu khak pibiu. Masina nachagi thamoi asi penjerake ai ani shuna sunijaroi amasina penjerake. Aduga haina khiba wadi ngaknasi aigi itai mamari dawna chinthiba hut leithokkhibadi tawbiganu. Thanilgi wadu tabada lai adu mabuk paiduna chingduma ninkhai kana noklami. Mama ningba mathauna maringje leibata natana kaya da makoksu leikraba nupano ne. Chahi chama hena naha oinasu hingdoiba. Aduga amukta namasu napasu nupi masa simagisu thawai niriba. Aduga nang hingliba matamadu phawba moisu harau nungai na hinghandauriba. Ai pele hey naha nangi apamba khuni asidi aina chahi lishing lai oiduna lakpasi nangumba mi amata thengnajadri. Lai masenda phawba nangumba mi leiramoi. Adudi phare aisu aina haikhibagi matung inna nangi apamba ado thungjaro hey. Lai aduna Thanilgi apambadu hek pibaga Thanilgi mamaga thazaman bigadu karimata tawkhidabagumna hinkalaklami. Aduga mapasu karomdagino ikhang khangaudana pup launa tanaklami. Tawriba matawdada mapaga mamaga dingakpana loikre. Aduga laiduna penman khraduna Thanilda apamba amaga ninaba hairami. Handakti nangi amukta mayam nibado
Nirakkanu ko. Nijaro nijaro. Thaninna khoiramduna Aigi imagi apamba. Tha leibakta yum saduna leibasi matanga thunghanbiyugaba. Aduga tha leibakta chathok chasin taunaba. Yare yare. Makha taraklano. Aina khangnane piramlage ko. Aduga namaga napagana ingangakliba. Matha moida wahang kaya ama khangningbana aingwonda yenglibase. Aigi paukhum piba ngamlaroi. Aduna nangna wakhal tanaba. Imaga pabuga wari sharuko. Adugane nupi macha asibu yam luna nungsina tawbiyuko. Nangna aibu ningduna leikhiba matamda nangonda lakadaba awa ana kaya ama nupi macha sina makhutta thawai haptuna mayokna khibaniko. Adudi ai amuk chalage ko. Lai aduna mangkhibaga ikhang khanghaudana tha leibakta chathok chasin taunaba mikup amada yohanba ngamba sagol apaibi mangana pareng lengduna mi phajana tongba yaba ama tholaklami madu hek ubaga thanilna mamaga mapaga tha zaman bigado sagol apaibi da hapkatuna tha leibakta paikhirami tha leibak hek yobaga phajaraba yum phajaraba turel luraba pukri uwa kaya amaga lau unaba labuk amadi cheng phausu thambirami madu ubada thanil amadi mamaga mapaga tha zaman bigadu amukka hena haraurami asumna namit kharani tha lebakta leiduna wari pumba thanina mamaga mapaga da liduna yam nungaina leirami chahi amagi matungdadi thanil amadi tha zaman bigi machanupa ama phangjarami aduga nongmadi mama mapa tha zaman bi amadi machanupa puduna hanagi mayum mayamba matai masingi manakta laklami madu ubada mayamba matai masingdo ngaknarami aduga thanilga mamaga mapagana hena ngaklibadi mayamba marido wakhal taduna matu singdu waraktuna thambata natana masagi maral pumba yazaduna mamaga mapagada lale haina khoiramduna kapaduni asumna namit kharani amuk yum aduda leiramlaga thanilna mamaga mapaga tha zaman biga machanupaga du puduna tha lebakta chanaba amuk sem sarami mayamba singaduna ima baba thanilse amukta thiamu kaidorage haujite aikhoi punna yum asida leiminarasi aduga ima paba hoina kadai de lei haibusu aikhoi da nongmuda phajana haibusu nati matai masingaduna asengbani ima baba haujikti namauna pi marisu ahana dauna phatabido oidrabani haujikti aikhoi punna leiminaduna ima babagi khutpen aseba tawjagi aduna chakhrnuwo ima baba mamaga mapagana isa imausingna wakhal tana leirambase ubada namana ba aikhoigi thamoi yamna pele yamna nungai adubune haujikti nabaga eigase thanilbu thadokduna yum inkhon lawsing adubu thanamlaga mafam asida leiba yaroine isa imausa adugibu mingonda yonthopra pithokpra matawkhro aduga sida dum leirasi mina pamlabasu lawba yadaba yolabasu sitloidaba mafamni ni jasa mausing aduna karai mafamdano hairisibu baba aduga kaidaino thaninna purakliba sagol angauba phajaba mayamsibo tongphom kasina phajariba mase isa singna khangbada khara warani adudi aikhoi amuk chatnaba tawge marakta isa singi manakta lake ko masa sing aduna adu baba ima thanil noina leiriba mafamdudi kari lamdano karaidano haibani taso tayai tatuan thalibakta mathang tha khara leiraga aigi yum ka am tathokani maduda tasau tayai hoi aigi yum sanaba lobulake thalibakta yum sanaba adudi amuk chalage ko thanina mamaga mapaga tha zaman biga machanupaga du sagol da tongduna atia tamna khangpai pai khibadu ubada
ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯎꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ? ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯂꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥ ꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 3 ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ 3ꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯗꯕ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯐꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫